Malem ge dandanin kipas angin gua ah. Ya kipas angin hatu ge orang bener. Gerah tidur, nyamuk udah berisik banget di kuping ini ah. Anak gua pakai orang mau tidur lagi. Tawan gua pengen ngelonin. Naken depan rumah pada nongkrong gue berisik banget. Ah, banget ah. Duh. Wan, lu sumur dulu gua ali ah. Aduh, mana nih Bu ya? Habis bensin lagi. Rumah capek banget. Itu orang nyari bensin ini. Udah. Bisa. Mana? Ya? Mana? Santai kali dah. Mumpung deket. Ah, oh, bagus udah sini dah. Ada yang ngambil. Seperti ini. Punya apa? Nah, kain, kain gua. Lumayan lah buat nutupin dulu ntar mah. Ngebul mana ini kain? Pinjam dulu ya, ini ya. Mana lu? Ntar gua balik lagi. Dah nyari duit kemana ini gua bang? Ini gua ngancong ya. Ih, lo pakaian udah setel begini gua ke rumah perempuan orang bawa duit. Kalau orang punya duit rabocan aja. Ke rumah Santa bae lah, pinjam duit lah. Mana ke rumah Santa lewat ke kebun begini. Gelap banget udah kayak hutan. Ya mau ke rumah Santa ge. Lah lo. Apa itu gunduk gede banget. Set. Apa sih itu? Set, gua lihat dulu dah. Ini motor yang taruh di kebun. Motor siapa yang taruh di kebun ini ya? Set. Lumayan ini motornya mah. Buset, ini mana ninja berererap apa ini ya namanya ya? Bukan, ninja hikipit ini namanya ini nih. Set deh, lumayan rezeki malam minggu gua mau minjem duit nemu motor. Ngambang dulu ah ke Santa. Gua bawa dulu. Lumayan lah, ngambang minggu. Waduh, lega akhirnya gue deh mah. Orang pada tidur sih malam-malam gitu masih kegerawakan gue ah. Pusing gua, harusnya tidur. Terus angin rusak. Oh, ah. Aneh, angin gua. Assalamualaikum. Salam. Ah, iya. Astagfirullahaladzim. Apa sih ini lagi? Sial datang-datang ribut gue. Itu siapa naruh ember situ sih, Bang? Ah, bekas mainan bocah ngurun. Nah, rumah malam-malam penting buat lu. Perluan gitu nih. Ngapain? Punya anu lah ini, duit. Nah, duit mah ada orang di jemuran. Tapi ada kenapa dulu gitu nih? Ini apa? Kayaknya Eh, duit gua belum diangkat lagi orang di jemuran. gadag banget ah. Bagus orang ini. Cek dulu. Oh, set lah iya ini boleh juga. Udah duit. Ah, buat beli bensin doang kita. Beli bensin dong goceng. Goceng, Bang. Atau beli mie. Udah tuh enggak. Eh, di rumah malam-malam. Eh, lampu kedip bahaya. Lah, emang bang garuk duit di dalam. Bentar, bentar, tungguin sini. Udah, udah. Bini gua mau honor ini. Iya, udah saya tungguin. Nah, santai apa lagi. Gue ini. Ah, yang udah jam ya. Nah, sini gerendeng bae. Lama banget, Bang, buru. Oh, motornya di kebun. Eh, pegang tuh. Ah, urusan oke ah. Di ceban, Bang. Eh, ceban gitu duit. Ah, katanya buat jajannya, Bang. Ono perempuan nungguin banget. Udah itu cukup. Itu gak ada sisanya 2000 buat beli kuaci. Ya udah, mau aja dah. Ayo, Besok, besok saya tebusin dah. Ini buru. Ah. Itu juga buat jajan bini gua buat besok duit teri. Alah, harus menggratisin gua. Woi. Malam-malam gua keuntungan HP. Eh, lagi dipasangin orang bener ya. Ini lagu apa sih lagi malam-malam? Orang kaya. Maksud orang kaya motor juga ada suaranya ya? Zaman sekarang motor jangan sokan dihidupin, olok. Olok ngapa? Olok duit. Buset lu, medit lu mah. Orang kaya mau makan kudu medit. Iya bener juga lu dah. Gara-gara gua medit jadi orang kaya kan. Loh, tunjang dulu malah tunjangan sih. Tunjang lu bambu. Kurang ada kan sing bambu runcing. Buset, dalam ke bambu runcing sebutin. Ini kipas apa? Itu mesti benerin gue. Oh, kipas baru rusak ini satu-satunya. Ntar ke rumah no banyak emang kipas mah. Kipas angin apa lu? Ilir mau ilir. Oh, Set deh, ini harus wangi gua. Deh, gue utang lu ah. Ini malam-malam itu kipas butut dibenerin gue, beli apa yang baru? Maksudnya gua bukannya sombong, Dang. Lu tanyain sekampung ini, yang punya TV hitam putih lah gua doang. Buset, yang TV hitam putih pakai diagulin. Memang? Lah orang-orang mah TV-nya udah pada berwarna kan. Iya. Lah, oh, TV sekarang mah zaman sekarang mah pink, ungu, biru butut kan. Ya segala biru butut, Dang. Lah, iya, lu mah norak sih TV masih hitam putih gue. Ora kuat beli gua yang berwarna biru butut. Iya, lo waktu besok rumah gua belikan 5. Oh, TV berwarna. Lah sendal butut mau lo. Set, suwe banget Dang, lu ah. Iya, lah buru-buru ngebeliin lu gua TV di rumah cuma satu. Kapan orang kaya mau gua medit? Oh, kaya lu mah medit banget, Dang, bangetan ah. Gua mindahin motor dulu ah, Roman lu ngiler banget motor gua. Buset, di gua doyan, Dang, motor lu mah. Gua doyan bagaimana gua udah ngacai we itu. Buset. Biar gua pindahin dulu ah. Aduh, cuman berat banget lagi. Ya, elah itu motor. Aduh, lah ini bagaimana sih pindahannya? Set deh, timbang apa, Dang? Lama tuh sih, Dang, lu tegang naruh motor tuh. Ya, bukan apa, motor bagus apa nor boleh digigit nyamuk, gua lapin dulu kan. Buset deh. Motor gua sendal langsung sirangan. Buset norak nih begini mah. Orang kaya mah sendal emang kudu begini model karang. Buset, mau sendal sebelah Hello Kitty. Yang belah situ Bang Bungalau. Buset lah, kan zaman sekarang memang kan merasa kayak aneh-aneh. Nah, bener lu, Dang. Orang kaya bener-bener medit sendal boleh nutur. Kan makanya jadi orang kaya gua. Tuh ngapain sih lagi tuh? Kipas begitu masih dibenerin kayak buang udah buang. Eh, gua udah di rusak. Tidur juga bisa. Gerah ah. Tapi lu ngomong-ngomong ada keperluan apa lu malam-malam? Segala main biasa gitu kayak gini udah ngeleker, we iler gitu banget. Ya, biasa orang kaya mah kan pengen nempo orang teman yang lagi kesusahan apa bagaimana apa ya. Jubusrak. Ya tapi ngomong-ngomong emang anu gue nih malam minggu kapan bawa duit minjem duit apa gua? Lah, orang kaya pinjam duit. Cie, iya lu cuma orang kaya minjem duit kaget lu. Buset lah kaget, Dang. Lah, lu mau baru tahu orang kaya sering minjem duit ya? Ya, disuwe banget. Nih, kalau orang susah makan kalau kredit-kredit paling kredit panci, ya. Iya, itu kadang-kadang ngumpet kalau ada yang nagih. Lah iya kalau orang kaya mah sekalinya ngutang ya kan ngambil mobil. Buset. Lu cuma minjem duit 20.000 mah ada murun. Buat aja, Dang, lu. Buat duit ngancong gue ini kelupaan gua duit gua. Bener, Dang. Kelupaan kantong lu biasanya. Yang orang susah mah pikun penyakitnya. Ntar lu yang susah ke duit mah. Lu ngerogoh duit apa nggaruk pano? Pano mulu ini. Buset deh, lu ada sih sebenarnya duit. Ada, Dang, lu mau diem-diem ge. Koret banget sih di rumahnya mau-mau orang-orang minjemin duit ge. Ujang tuh ah. Apaan ini? Bener-bener gue ini kalau orang kasih minjem gua jual HP deh, jual HP. Jual HP. Iya jual HP gua mah HP canggih. Lu mah harus tahu ge. Buset, HP orang kaya retak begini. HP kayak gitu kasih ke gua. Yuk, iya orang mah hitung-hitung bantu temen lah malam minggu. Ya, bantu sih bantu. Baterainya deh, baterainya. Buang ah, doyan gua baterainya mah. Ini baterainya bisa tahan 2 hari 2 malam 3 minggu ini. Wah, bodoh mending gua beli baterai teh manis. Tahuan enak. Lu bener-bener sama temen koret banget. Tuh, tadi gitu ada yang gadain HP. Nih, HP mah. Itu mah HP jelek, bagusan ini tuh, ini mah tuh. Lihat apa ada petanya tuh. Ya, Ah, lu mah kalau orang mau HP sama baterainya mah kardusnya di rumah noh. Kardusnya. Iya gede. Orang mah, Dang, namanya ngejual HP, Mas. Orang ada yang diketeng. Lu kira beli bawang diketeng. Itu gede banget kardusnya di rumah bisa nyimpen bini tetangga. Buset deh. Udah ngebantu temen, emang berapa duit ge? Set deh. Taruh. Ini tunggu buat ngeganjel ono ya gua lemari. Buset, tapi orang kaya dibuat ngeganjel lemari. Wah, begini. Ini tuh pegang tuh. Ah, ceban. Udah coba ceban. Cukup itu ge buat beli es doger mah. Kalau emang gua orang susah bener jajan cuma es doger. Nah, sekarang gue bensin gak ada nih. Duit megang kan. Tanta mau gua dah, gua ini mah. Motor gua kemana ini? Motor gua. Perasaan tadi di balik sini nih. Kemana ini? Kuncinya kucing banget. Kalau bensin gue beli, Motor orang. Gua pergi dulu dah ke Santa. Ini tuh orang kaya lebah mana sih, Dang? Lah lu ono kali kipetot. Lihat lu. Makannya main-main sono. Urut lu mah orang kaya kipetot atuh. Gua kirain orang kaya banyak duit. Ya itu. Tolongin gua, tolongin. Kenapa lagi datang-datang Lu remengan bae. Motor. Tadi lu katanya mau beli bensin, ya. Iya, taruh di kebun tadi pas minta duit, pinjam duit. Ya, emang lu punya motor apa? Apa gua sono? Temenin gua. Motor taruh di kebun udah kayak tuyul. Jadi mana nih gua nih? Ya bagaimana lu nunggu gitu bae ya, Bang? Bensin gua beli motor. Ora. Lalu bagaimana ceritanya sih lagi? Tadi gua naro di kebun pas gua pinjam duit. Terus gua beli bensin. Bensin kebeli? Bensin kebeli. Motor Motor apa? di kebun hilang. Kita mengantongin kunci gue tuh. Iya itu ya. Ah, emang punya kuncinya doang kali lu mah. Lah, gua punya kuncinya doang beli bensin. Oh gimana nih gua? Lah, apa lagi lu? Buntut tahu kan merah-merah. Kayak tanggal gitu. Lu motor gua. Padang itu mah tadi boleh dibawa. Oh, Ya, gua kan habis dari sono gua mau kemarin habis gusuran. lu mah emang ngagul mulu kan biasanya be. Set, gua dikatain orang ngagul. Coba gua lihat dulu sono, Gis. Lihat dulu dah. Orang sanggup mau lu mau beli yang begitu mah. Tuh kan motor gua emang ini mah. Gua jalan dulu dah. Ini per lampunya ya. Ah, emang hidup emang Padang mah ngadul mulu. Emang Padang mah ngagul mulu hidupnya. Bener, Gel? Motor lu? Gua. Oh, lu modal lu bagaimana sih motor dari kebun itu? Gua mah nemu tadi, gua mah lagi lewat kali teh motor siapa ditutupin bae. Lu gua bawa bae gua mah. Bensin gitu emang gua tumplak tuh sama Bener, kebun. bener. Pantasan gua orang percaya sih senda orang kaya senda langsung sirangan, Gel. Itu apa sampai jelek banget. Apa dia? Ini duit gue titipan. Buset, gua melancong udah jadi itu diambil mah. Deh, suwe buat lu dasar cubluk.